Bursa'da tarlada çalıştıktan sonra dinlenmek için yol kenarında uyuyan kadın iş makinesinin altında kalarak hayatını kaybetti. Feci olay Büyükorhan ilçesine bağlı Dur Hasan mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre tarlada çalışan Fatma Çol, öğle yemeğinin ardından dinlenmek amacıyla yol kenarında uykuya daldı. Bu sırada bölgede su yolları ve arazi yollarında çalışma yapan iş makinesi operatörü manevra yaptığı esnada yerde yatan kadını fark edemedi. İş makinesinin altında kalan Fatma Çol olay yerinde yaşamını yitirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptığı incelemede yaşlı kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Öğle molasının saniyeler içinde faciaya dönüştüğü olay sonrası bölgede büyük üzüntü yaşanırken Fatma Çoğul'un cenazesi yapılacak incelemelerin ardından morga kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.